Thukhun lui hun lai-a gamdaih hun kici pen bang hun pawl hi ding a, Israel mite in bang siatna bawl a, tua khit ciangin Topa Jesu hong piang hi ding hiam? Thukhun lui hun lai gamdaih hun i cih pen a diakdiak in ah, kamsang nunung pente hi, Nehemiah te, Malachi te maw, tuate i hun ciangciang pen kamsang nunung pen hun kici a, tuate i khit le, Topa Jesu hong pian ahih kei leh tuiphumpa Johan hong pai kikal teng a kum in ci lehang kum 400 tang khawng om hi. Tua sung teng pen gamdaih hun ahih kei leh pawlkhat ten khuamial hun zong ci uh hi. In tua sungin a diakdiak in ah Judah te i upna ah tua sung teng khempeuh Pasian in ah kamsang khat beek hong sawl lo cih a up uh leh a kipsak thu hi. In tua sung tengin a diakdiak in ah Israel te tungah bang piang ahih kei leh Israel te in bang siatna bawl uh hiam cih tawh kisai i et ciangin ah siatna bel bang tengteng bawl hiam cih, thei zo kei ni in ah, i theih sunsun zong gen zo kei ni in, hih hun sung tengah, hih hun sung tengah thupiang a minthang diak pen bang om hiam cih leh, tawmcik khat pan to kik leng, Alexander the Great a sih ciangin ah aman galkap mang li nei hi. Tua galkap mang li tengin ah Alexander the Great i gam teng seh li suah uh in ah seh khat ta a hawm uh hi. A galkap mangte lakah Seleucid a kici, Seleucus zong kici in ah, tua galkap mangpa in ah tua Israel gam to teng a diakdiak in ah tua Assyria gam ci Israel te i a khung lam tua to teng maw, tua teng hong ngah hi. Tua teng hong ngah ciangin ah aman, ama i innkuan le ama suan le khak ten tua teng uk suksuk uh in ah, tua Topa Jesu hong pian ma deuh ci mai ni in ah, Roma-te hong hat ma ciangciang amau a uksuk uh hi. Tua banga a uksukna vuah a diakdiak in ah, Antiochus IV Epiphanes a kici, tua pa kumpi hong sep laitakin ah, Jerusalem hong paisukin tua Jerusalem biakinnpi hong ninsak hi. Hong ninsak ciangin ah tua laitaka, siampi sem pa le a ta tengin ah, kumpipa hong lang panin ah tua biakinn sunga, vok tawh ci mai ni, biakpiakna a piate that in ah gam sungah pai uh in ah gam giak uh ci ding hiam, tapong hong suak, lei gam sung mite hong suak uh hi. Tua panin ah tua Seleucid kumpi gam ci mai ni maw, tua gam pen hong do kik uh in ah tamveipi gal kidona om hi. En, a zawh hun uh la om, a lelh pianpian hun uh la om hi. Khatvei bang, nuihzak huai hoh ci ding hiam, amau a ding bel nuihzak huai ken cin. A kidodo laitak uh, amau Judah ten pen, Sabbath a tang ngiat ahih ciang vua. A tua pen hih, Antiochus ten thei uh ahih ciang vua. Sabbath ni-a va lut uh in ah, mi va that uh. A thah ciang vua Judah ten thuk peuhmah lo ahih cianga Sabbath ni khat a bang mi tampi tak a thah hun uh zong a om hi. Tua hi in ah, tua hun sungah, a kidona uh thu tampi tak om a, tua ciangin ah a tawpna a bel tua Seleucus te i khut sung panin ah Jerusalem biakinnpi, Jerusalem ahi zong biakinnpi ahi zong hong ngah kik uh in, hong siansuah kik uh in, tua a kipan, tua hun a kipan tua Pharisee i cihte, Sadduke i cihte damdam a hong kipan suk uh hi a, tuate in ah Judah mite hong makaih suk uh hi. Tua hi in tua, khuamial hun sung i cih teng pen, Lai Siangtho a kitei om lo hi ci-in ah ei Protestant ten i up hi. Sanggam RC te in ahih leh tua sunga, a kigelh pawlkhat, a tawm pen in ah ci lehang bu sagih, pawlkhat ten bu 14 a ci zong om, 16 a ci zong om hi, 20 ciang a suah zong om hi. A diakdiak in ah Maccabees cihte, Judith cihte pawl tua sungah kigelh hi. Maccabees te bang zong sim lehang Judah te tangthu tua Seleucid innkuante le hih, Seleucid kumpi tawh a kidona uh tampi tak hong genin zak nop peuhmah le theih huai zong thu tampi tak om hi. Sim zong sim huai peuhmah hi. Tua hi in tua teng khempeuh a man khit teh tua teng hong veng tua le, Roma te hong lut uh, AD 70, 80 kim pawl a kipan Roma te hong nak lut mahmah uh. Tuate Julius Caesar hong khang, tuate Caesar Augustus a kici Julius Caesar i sanggam nu i tapa, ama zalaihpa hong khang, tua pa hong khan lian le Topa Jesu hong suak hi a, Topa Jesu hong suah a kipan a zawmate zong amau i kumpi khat khit khat kilaihto. Tua hi in tua khuamial hun sung tengah bel thupiang tampi tak om sam, ahi zong Judahte upna le amau kipsakna ah kamsang taktak khat zong om lo hi ci uh hi. Tua pen Judahte in Second Temple zong ci lel uh in ah, ei a pualam mite in ah Second Temple Judaism ci, Judahte ngeina a diakdiak a, kamsang nunungte i hun a kipan Topa Jesu i khang dong a, hih Judahte ngeina i sin nop a le hih Second Temple Judaism pen a kisin hi ci-in ah tua teng tawh dawng hi ning ei, lungdam ei.